ahan mana angang sa minggaw soy na kaurubani pa mga sidi mimang de ikaiba nang ledo. Nga sidi kamba turen banda surat ama yaw balakpada maga homin kami narak mamana ba mating na badagi kuraton haidana haraw-haraw kauseruban. Maduda nipa aduna kambada munna ying nukli hairaga kumlakiba niya syumna. Bondo, nang se aiga sakpukam amatada sami narakibani. Aduga ingonda kuraton ka kaubudu diya kara henmandranya. Sahi sulengani kwangkon busumani. Panasu ahal oire ibo, mingaudu siyamdu unina. Nang may ibo, ingaw hengaw sinaradana. Mamanaba singi mamangda kamba, mamaingang sangang pakumpiya ngamda, ikaiba kang tamilay kibani. Saksabaga yauramda, pokpang piram laga mayum halakibani. Haugsing na saw na pamli, manggolduda, matsinda saw na murum-murum susoli. Asuk ikaiba piba, aibo kayam ahal oidana, panatinarak po oirabasu, mana ay ngodagi sahi mga ni halibado. Adubudi nanggisu matam lakini, matam duda nang yeng ay nakaidogi haibado. Asum na pamdo na murum-murum soli ngay maginupita to na ngak na hairi. Karino mapa, surasat kraga swayda pamdo na layram ni sina. Nati, mo'y busak ni haibaday niya. Oiramdra bro, ay di babagi sak su hapaude karam tau ni. Kamba saurang na kumlai. Saka loy na mag-okleda mahapapi mating na rudana ay saka puktan kre. Siya haida na haugat tunay mong sangki. Tatot ngak na mapuroy ba na sangkri ba do yung hauri. Siyom na kamdauri. Uray paray tau do na fana ka na di ho na zabani. Adobo yadi. Yahandi, nupi mana sunati. Matam kawi mana ni. Sandya oy selakle mani siya na mabong ayramla ni hairi. Ngan ba upay laite, hidu dagi komningda kumtay. Nga sidi selpi namdo na lawhali. Satkre nuza mahakti laptokri. Sum yeng do na lepawri. Nupa amadi tamoy ko tumsu nung sipong mga mahudabagi. Adubo mahak pentoi. Matam yam na layri nung si mamal kazik lehen kige kaliba ni magisi. Asa zawse wakal ka su nungayri. Naroon dagi mina han krabadi nungay ni wakal. Nakalamadana amuk lakli manisahan nga sidi anam kali. Mahak na happininglabasu si nga si haida bayari kan migit honggal da lepli hairaga hindi halak pangayri. Yumda changlaga ngaibaga nati, masu pura sononi. Ngayhak laybaga henbi su kaitil dagi kumlakli. Mamli tauraka mata maswaidani, mana mayum halaklibado. Masyado itang pamdagi kong nalakpagi waraduna para mayum sanglagi kan kontong say singdo amamta para sanabukot na ringay nakaldagi. Ine, halaklabro. Henbi kang pre kang nalawri hingsabi masak kangin he kanano. Ang nangang na nakal do untok iyang lakpada manisahan lep libado uri. Manisahan nukfit ka tao na hayri. Ini halakwa ngayram libani. Henbi mamit mana songtok ko makay ngak na kumlay. Manisahan nang sulisilak pa nga hugdorobra karino. Sandya amamba sida sambal maya sida layram libasibo. Nati, yung da iriyan dyan na pamlaga ngayra mayadro. Manisana, sa manayda sida ngayra so. Henbi na amo, parese imong sangsi. Manisana, yara ni ini swayda sum ay inieda karigo mamasum hainingba. Henbi singna na hayri. Kariwa ni hayo niya, silgi oira ba din niya, sendoy sum hulakige ko ini natay sadri. Manisana, silgi na teda. Manisan sat adum haisela mana happininglabasu. Inya, ay ko idabi adum hairagi. Sumdaw bani ay si. Inegi sa nupi ahando, yam na pahamnuri. Asuk ko'y napakang oirak pa siya. Madaw na pahazaba nupi ka na asuk ay uraktri. Sayta na saki. Henbi kitang sauram na sayi. Sahi mata aduga ibo, chatohay swayda. Nanggi sahi lengat hiru so ibo. Nang si jugot chabuwa matehek haideda. Manisan kitang ping na kumla imasu. Hiray niya, sahi karali jarabasu ay si pakang.
Adusu konseng. Nasanupi adu wana lairibadu aigi nakta nungaina laijau haibani yadraga tuksong. Aina nasanupi lauba haisidi no yumungidi thambal satpagummanine. Aigi sel toli singdusu kokpigi khanbani yadrabani ne karidi upai le. Henbi wakhal ngehak khallaga lai. Tanjaduda Leina asu patagi mayum karakli. Harauna ui maithongno. Manisan madi mamit kupkani kaukri adu ningthibi maithong adu ubada mahak mitfam hongu haiba yadri. Nahan mukmana ahanba Leina ubada khankibani tumin wakhalda. Punsiliba sangangsingsi thaduklabadi hena phajaganida haidana. Adabu wakhalna sagattuna khankiba saktamdagi hena mitmangda uriba saktamsina hena phajakri. Manisan thamoi mahi sele Leina ubada mak Leina bu pamba asum helakli. Wakhalda sukhalli henbi bu themdaba yade nipi simagi oigi lepi hanubasi. Momon no laksari bi Leina bu konthong mayaduda mamaga nahanmuk makhoigi mayumda laklamba nipaduga lekminarambadu ubada noklamba maithonga mangkri. Tumin maru lukta tabli sangai. Henbi Leina lakpa ubada wakhal khalambadagi taha Manisan hairi. Ibunga nangi wadu hayeng khanarasi ine ahing sima munna amukta khalakige nang ayu angan bada lambida aibungairamu hausikiti nang haloko. Manisan henbi dadi yengda sanglak libi Leina di yeng nokmi kumlai. Hoi ine adudi ayamuk. Henbi na yauro ine sum lai haure. Manisan Leina ga thaina badu mamit kupta nupi masa sida yengli. Leina di Manisan amabu yengi haiba khangbanati mamai non tha lakpana. Manisan ma di makhong yang na thang adumak sakri. Leina henbi anidusu tunga manga tauduna mayum sanglagli. Ngasidi mikhubi na lai thongmai thalamli sakti thonglamde. Leina patagi wana karakpani masado tasyenga warabani. Makul ani hi honanbagi sitharabani adubu mahak wai kauba haidi sakhum sangduna sak thongnaba lairangdu mai haugatkri. Henbi nanghoroi matagum mafiga hongda chakhum sanglaktuna hairi. Kari thongdaure? Leina mama di yeng itap tapna kumai. Kobi kangsoy thongge tawani ma. Henbi kol kalap na hairi. Ibi ama, nangi hangam kobi kangsoy samandara niya isasi noyo yadra niya. Si kanglaya ni madu irolo. Asi haidana mayum khara sauba ama Leina na lairiba duda kanglang sali. Henbi amuk sumakha tarai. Aduga niya, kangaw amaga haw na ngawrao. Ay saklam labani sa thongla usakto nangi munday suday na bado adu tawrakanu khangabra. Leina tap na mangang nomai. Henbi magi thokpa sabeng nganglam laga Mahaki kada changkri. Leina magi manakta taduna lairiba kanglayen hapamayo maduda munna yengi. Madi kanglayen chaba paknadi aduna chadi ma. Adu oirabasu kanglayen do irondaba yaroi mamagi yathangni mana indaba yaroi upai leitri. Sora masang no hondoklaga sak thongba haukhre thabak yangsili. Kana sumagi mateng panglakti thoibade nipani mana karidi haironi. Shomdana nganba mangol sori taphammaduda makhong yantha phamlaga ningthina tarang thokliba thaja mahakpu yeng momon noksari. Khoida khre nungsikri. Aigi iral nati. Aigi thamoibu sumlibi nangi naral. Karigi adu ningthibano. Nungsibase pamludabani, khangludabani. Adu ai haujikti nungsibada lupningli. Nangi nungsibada, nangi thamoida. Aigi mami tahaningli. Aibu kaida haibano. Aise namdana nangna angawbu oihangadori. Kakaidida. Adusu nasunglangini. Wai karasi tuming na son naan mukpa talay na mahak na ising dagi kandi kibado ningsing momon nok na amuk murum soli.
numittuda aigi thamoida songkhiba mipaibagi mihu madi kananasu khangbikidri numittuna ahanbani aina nangi maithungbu ahanba ukhibada thamoisida haifam khangdaba ihulamadi phaukhibani asumna famduna lairingai tunglomdagi nganbagi mama sana hanbina kaurai sak loire ni magi sana aina ngasaidagi kaubaga tadeda aying basida phamlaga lairamle kaidawrage nangbo nganba ikhang khangna mama ifat on thok thuna mama di yenglai lat lat tauna pakhum supirai ha kai shu tawdeda ima sum hangsik langambani sana hanbina nungsit aying basi sili imungda sanglasi nasado amuk nagani laoni nangbo haima sum phamnuna laire laone nganba phamlambadagi haugad mama na haiba in mama macha anido imungda changminakri nganba magi shu apuk mapa laikidri mamaga magi makhada machan nupi amaga laibani imung wadi nganbagi mapa laikai sida sel paibada maming chalamani pani mana lairingai macha ani ge lanthum watnaba thamnami magi nupi su apang binati lauksing yamna laibini mapuroiba laitri haidana swanthana laiba nipi sunati mapam su sel yamna pai mabung ngaupa yam machal nupi sibu makhoina su yeng selibani awat pa amatta lahandi nakalamadana mathel singdo adu wana maikhu marakta thongjabani adu iron bado thum khajik yakri yamna yakpa natti khajik khak yakpani Leina sagluk mangda tuminna family saghuk pasungamda mahak adumak family nakandagi henbi sauna ngangli thomsibo lehoribro natti ashuk yakpa thomsibo kainoba sak thonglini na tawrido nawagi wakhal khallaga thonglamine adugini thom yaklibase hauna sajagi khanbase hek namdana picharoidawri pharoine masi mama jugot chadabi adugi nangsu jugot chadribani nathibonga charunu asuk thabak ama tawbada oidradine saka charunu sansidi toibadi sak lamli haiduna mahak hana chakraban aduna mahak tadi mama na macheda ngangbado ma tadri karigo mataram laba imungase ngasi lanjaw amadi thoklagadaban Leina mama na ngangliba singadu khomde khomnabagi mapangal sumangonda yaudi laikhidrabi mahaki apokpibu panduna nganglakpadudadi karisu khombadi ngamjada mapi tup tup tana makhol thokta kablakli mamagi nakanda saksaduna phamlibi mikhubisu mamagi mateng pangsin hairi ho kangla yense sadabani adugini thum yaklise toklo kaidawragi ima hausikandi sak thongmina saunarabane thum yakning halle yahangani morok saningle sanni sak thongmigi apambani henbi sauninglinge mathaksida machanupigi waduni hena sauningkhri aduna mahak asawa phathaba ngamda manakta lairiba ising hapa khujaiduna tuminna kaptuna family bi Leina da thumduna sauna hairi he nang imangda koina laigano thokra chalo nasaktu yeningde he thomak liba khujaiduna Maraibak pisumaya da khangpan pali Leina saina do khangba ngamda makhol thongna hik hik kap makhutna Maraibak ta paisina kapli henbi hande ingsabi amagi saklo lau khong latuna amuk shu hairi kanadano aina hairi base nang nana do pangbra nasaktu yengden he ikai khangda sum phamlaga lairi basibu nang sai saningbra thokri basimasi nang leidana ne ai sak chaba yadre thokra chalu haibani ne Leina masadu khangpe khang thak thak niktuna mamada amuktang yenglai adubu henbigi khana mangonda yenglam mit yengduda Leina hena kiri masadu famlambadagi tapna hawgalaktuna shakhumdagi thuna chenthori machildadi thum yai haidna saiba yaba chaikhre aduga chaktudi hauna sakhom chauna sauna namduna chahoi sakhumdagi thorakli hairaga magi kada tumin phamangadu famduna makhutasu inafiyama mathada sejet konchin kapli Leina machildasu kapna pienna warawna hairi ai sibu kaina
Aigi punsisibo kayo. Ima, natsayam na wari. Ima, nang ailaw wala o, ayam wari. Asok waba punsise ay pamdre. Ay bulaw rulao ima. Nang karigi ay bumapamsida idom tamlam chakribano. Mikub kuding kanbani. Ay gidi kanasuwati haydana. Adubo moy na di mikub kuding haydi. Nang gidi kanasulayti. Nang gini haybada kanasulayti haydana. Adubo ima. Ay gidi ima nang layri. Nang nadi ay bu intopigan. Nang nasu ay bu intok na badi. Ay di karam hingani ima. Ima na ay bu makway manakta tamlam chatkibani. Ima na ay bu tamlam mamapamsida. Ay su awaba kaya si kangdana. Momonok na hingbang ngambray yengkigi. Ay aroy bimikupto yorak tripauba. Ay awaba mayam si kangdana hingkigi ko. Kap na mama ni ilambe inafiya dokon famang dudadum tungkring. Sara sitna Leina na dumak mamabo ningsing tumtakri isi-isina. Matam na di asyum hauki. Misik miraw ko tadraba ahing matam ni. Ingtam taga oibaga ahing nagasang baga. Mipong kuding isi-isina nungay na tumnari. Adubo ahingga marup oiba mahagni. Ahingi atheng mamatabu kwaida sa mamahagni. Adubo tunggani kangda pamungdagi tap na hawalakli. Pamangdalip maginupi na Tamliba famungadongda mamisangtok maginupi tumkrabra yengli. Tumlamli isisina. Kamba penjaba minok amanoklam. Mapalomda kuning kanguna torakli. Mamang thong adoy hek hangbaga mangon churi taphamduda masam manay isang-sang pok na pungaw ngawrabi nupiyama thong adom na yeng liplam libado kamba mana suuri. Hek ubada adom kangi magi apuki mama manglim gitaway ni hayba. Kamba imong dagi taha manggol da toglak to na lepi kay subadi hayrakti. Manglim makwang ikon ko nilitlam badagi sakting kalaklaga machani para mamit ka na yeng saktra tawdun hayri. Numit kaya ni Sure, nang na ay tinga na batay na sili ba siya? Nang ay nasung isa ni kan na yeng bani, nang ay basung usilaktre natra. Pay, adubudi, nga sidagi nakutek na numit masing tiba horo, na punsido ay nalaywa kaya taklam badagi punsisang hingbang amlibani, adubo ay iting supang ning damamida ay nakarigit tamin laytokani. Nga sidagi, laywa singdo amuk ay nalok silagani, naroon naray payhange kang loidrado. Hambak kablak kadawri mahakpakat pa na suloy na bani mamagi waduda laywa pumba loksini hayba dudani managkapning libasi mamabot hiyam no nagkapli hayri ima ay lali adum na haybino laywa loksini hayba dumadi haybigano ay sinachani pani adusu nahak ni hekpok pa adum na haygano ima digi tayo na sin manati Namang pido nahadagi masana doon na laibagi tadok yada tawag ni ima. Ay ni imagi karigi mating pangloy daw ribano. Ay sinachani ni. Ay nahena imabu halak haning libani. Ay hingga tumayaban na ti imagi kanbada. Mangliyam matsupay tok na saw na hayri. Ado gira, nakukto na tumnido. Ay kangloy kang bro. Uy da pa tabadi tawag ka no? Ay nguna nang naholi ba sordo ay napibani. Masikang na nahakong tango. Aduga tasigi manumda ni pi masado ay nguna sino. Ay namagi manak nakpading ngamdre. Adu na nang na ay gimateng pangada ba ni nang nangamloy hayra ba sukay di. Ay di miwate. Hamba kapli tawram badagi noksin adu na amok hayri. Ay ko ay masidi. Ay sibo matsana tadaw na asyum ni hekta hay. Nasa ay layrima, imahaw soy na ay nataybang pansida amok naw na halakan gani. Masi ay giwasak ni, kamba ay giwasak. Manglem karisu kumlamda mafamdudagi mangre.
Khamba wai sangbagi sor honto I mahak laitadri mamagi magun sapchana khangmani manglem aduk sathi bini pini mana pa mathabak tawraktrabadi mabu machani haidani yenglakadaba mamana ti haiba khamba khangi wakhal khanna sum maninglom da lakpana wapal mayam hauri badu yauri khamba khubak ahumlak prok makhol thokna khoi kashubudi hairakti ngaihak leibaga musuk muba amuba nipagi saban man ba ama wapal dagi thoglaktuna khambagi mangda leplari khamba mamidu da yengduna khol kalapna hairi munna tao arangda chatlu kari laikai no haibadi ai khangdre adubu nangna koi thiyo Leina nupi macha amagi mamingni makhoida chenglai kaubi lamket pi thawai ama leirangmani madu masamdu laktana singlaga inaksida purau ai mabu warki nangamgadra hayu nangamgadra mamidu wadi nganglakti aduba mangaktu nomi ngamni haibagum khamba penjena noi yamna penjena nokna su hairi aduni dana satlu hausimak thabak mai pakhalo mami adu karisu khonamda thonga lomda lakpa ho khamba murum amuk soli sathiba mami du dei hui ye loiba khaktana kana banati sumba singse loiba sisu kana famadum la isini mami du chatlambadagi khanglep lem uyungumna laikri khamba mami du na chaplep kibaduda shaurapna hairi kari amuk taurabage salune nongan kibana harani asiba nangna kari wakhal amuk khannuna lairibano prap chalo ai nang bulak pa ngairam doribani aing basida leptana lairano chalune sumnangi hak leplam laga amu wasabando hanagum kari so hairam da thonga lom da thokri nakalamadana Leina masadu ingman mana tumlambadagi mikap thoklai Madi ngasai phamangda phamlambadagi adum tumthakrabani phayupsu shuklamde leibak oire ingmana loire masado aidi ngawidana makhasida tumlamlibase Leina phamangdudagi hawgalaklaga phamungkaduna phayup shuktuni hipthai tumbadi yadi hawjikta mikap thoglakpagi mamit pangthok kangkhol mathakta yengduna lei asumna lairingai magi kagi thongau macha ma palibadudagi kok mapalomdagi thilai wadi nganglakti Leina mamit mana khangsing singi thongau odom da munna yengduna lei hoi maidi ma su hairakti thongau thilibadu sulepti adumak thilladuna lei shumtapna thilambadagi makholadu kankhalai Leina akiba pakhat pa ani punsan masata sintumin lei Konjel thokna kanano haiba sungamdre mahak thangnaba kada Tamliba mama manau bukau sungamdre tuminna akiba thumat alai ashum shafu kan thillabanina thongaugi poron pali badunan thokri poron pandrabanina thongau du su khangang hangdokri Leina mamito khangoi senu isanuna lei thamoi da su ishorma bu sena ningli Kangaudi mana Tamliba mallaba kangtholado suro chinglakpa Leina madi mihul sudre kibana masa pumba phayup manungda thak nikli mama hoita naba laura sira khalli singlamba kangtholado ngehaki matung chaplepri Leina mamiti pangungamdri adubu mahak laijabi thauna puthoktuna mama hoita naba laura ge hek tawbaga nupi amagi akiba khonjelna wangang libado mahak tarakli Leina lauge taurambado tuklaga pakhatliba masado fatha hairiba singdo tumintari mamitudi pangthwarakti senglai mamit wisan hiplibi Leina da mamon nokna machilda so sumna soli haiba do maksumi nasakpu onthok heli nangdi nang nasidoi se onthok na pamukhreda idea tumsu tumli maleni mami su isaleba senglai munna kangkhol manungaduda mamit usallai ribe Leina da mamit launa pangthoklaga yengi yamna munna machilda su hairi akiba khonjelda tanja se manghanba yade ithau pangthokke
Nangbu puduna kambagi manak sataba yadi ay matam manghanba yade. Si hai machildagi nungsit kamduna kangkal khalibadu humtukna hotnarai. Leina madi loire masa pumba ingthamta sida humang kangli. Akiba khonjelduda mamit pangthokduna kanano haiduna yengbasu mahak ngamdri. Makuna siena phaijuptuda paisan lai sonduna akiba khangli. Senglai masu laizabi shakti sisinaduna ngasigi numitta Leinabu puduna satke chap yungna lepkri. Asum kangkal haidoknaba hotnaringai kanghodi tong lomdagi Senglaigi masam asangbadu kangching sietna paiduna singlakpa. Senglai namanbana senglai akiba khonjelamada kanglau lauri. Leina khonjeladuda wishelama mamito kangpang panglaktuna thonglauromda kine yenga yamna kina. Senglai mas ure Leina na mangolomda yenglakibadu masu mamit khana Leina da yengsali. Leina akiba fanglaba senglai masakto ubada masado swai laukre mihul dang pokhaido makai songli. Kimanbana mapi phauba tarakli. Senglai Leina da karisu tawang nangdringai kambana tharakpa amuba sabaladuna masampoiduna laktana senglai bu puduna mafamdudagi lakli. Senglai madi sauna hairi Tadu kanano sampoiriba si kanano karina tik leidana nangna ay sampoiriba no ay saurakringi poiriba samse yamna tuna tadu haibani. Tadi tasinadi adomak soro ching senglaiba puduna chali. Leina madi kamdauri ukriba saktamduna hiblambadagi fug haugat kap tuna magi kadagi sentorai Mahaki bana haifa mama country. Mamagi nakta susangde, mitkubigi nakta susangde, manaw thoibagi kada changlaklaga, pamangduda ngek famta, makut na machin mention hik makol thokta kablakli. Senglai araw mamit aduna, manguna muni yang lakiba singdo, ning singduna, yam na kina kapli, Leina madi. Angangoy ringay dagisu, madi yam na kigali. Angang atay singdi punggada may tiktuna mabuk na traga mapuna lai kutsang ligi wari libirabadi angang singdo yam na haraw ni. Ado po Leinadi magi sumama na libi kibani lai kutsang ligi warido. Madudam madi haraw ng takidi kapto na ningay taw kibani madugi warido ay gizay libigan ukay na timba yada kap kibani. Hauksik na pamangaduda adumag makol tokanda kapli. Hoy pamadi nakok na tongli machi kap libadu tadabana madi nungay ni isi sina dumak tongli.